No yog uas txiv laus Xyooj nkawd lub tsev nyob rau Npab Nab Yees uas hauv nroog Moos Mauj na. Hnub no yog vas thib 5 lub 12 hlis ntuj xyoo 2017. Los txog qhov no ces ua ib pluag mov rau ntawm no ib pliag peb mam noj ua ke. Tus me tub no yog tus muam yug no na, ces uas los nrog nkawd nyob muab nkawd hu ua niam ua txiv, ces nkawd kuj hlub kawg nkaus li tam ib yam nkawd cov me nyuam thiab. Koj hu li cas me tub? Hu ua Pov. Li ntawd los? Koj hu ua Pov no puas yog? Es los nyob qhov no lawm ces nkawd twb hlub hlub koj ces nyob li no mus na. Es li ntawd na. Hnub muaj dab tsi hais rau yawm txiv, yawm txiv mam muab rau koj hais li ntawd os. Li ntawd na. Koj mloog lus thiab koj yog tus me nyuam uas ntxim hlub tshaj plaws li na, hais li ntawd rau koj. Ces peb los qhov no tab tom ua rau ib pluag mov nyob rau ntawd na. Ces uas peb tsis muaj caij muaj nyoog thiab ces yog li ntawd ces peb yuav dhau mus thiab na. Nyob rau qhov no, lub hmo no nyob teb chaws no mas ntxim qab kawg nkaus li os, tshaj plaws qhov txhia chaw li. Hais li ntawd rau sawv daws. Nyob qhov no, no yog uas txiv laus Xyooj na. Yog uas niam laus Xyooj nkawd. Ces ob tug no yog ob tug me nyuam. Ob tug no ob tug me nyuam, tug me nyuam ntxhais tib si li ntawd na. Ces tag nrho lawv tsev neeg muaj tsib leeg, ib tug tub ob tug ntxhais. Ces los nyob qhov no los ua kas rau qhov no ib ntus seb vaj tse ua rau qhov twg ces mam mus nyob rau qhov ntawd no na. Lub cub tawg yog lub no. Txiv los deb ces haus ib khob kom.